Mairibanan kita abot 11 o'clock in the morning. Kapag urlay-ulay kan mga napapano na tema ngunyan aldaw. Pag resibinin mga report tali sa mga karonda. Yaon po sa banwaan kan buhi. An sa to'y mga karonda. Karondang Rocky Bayubo and karondang Philip Barasena. Katakod ini kan ika 417 foundation anniversary. 1 week celebration man ini. Sa pahinginot ni Mayor Ray Lacoste. Ang sunod na aabangan dyan ang 100 days ulat sa bayan. October 10, next Monday. Madadamog taman ang sa iyang ulat sa bayan. Sa lado teknikal, ang sa ko yung mga partner, digdi si Engineer Joanner de Villa. Sa information, Aldrin Orlando. Sa opisina, ang sa mo yung magayong-gayo na Finance Manager. Administrative Officer, si Ma'am Kayla Ligasyon. Sa transmitter site, ang sa mo yung guwapitong Chief Engineer, Abby Lindon Toralio. Yaon man na maskulado tang PSG naman, si Tony Matic Saison. Sa baaw, yaon man dyan sa tuwing karonda, Rota Pornillos, asin man si Jun Batan. Kung may signal pa lang si Rot Garuno, nag-aamay siya pabalatan ha. Kasubago, ba't baka ulay man si Mayor Bagasbas. Sa Bui, si Mayor Ray Lacoste. Kaya naman naman sa ito yung mga karonda. Okay, good morning dyan sa Bui kay former Mayor Jones Belsa. Daro man ba gani sa nag-suporta sa kandidatura ni Mayor-elect Ray Lacoste. Asin baka sa sunod na mga bulan, maging time check sponsor taman po ini si Mayor, former Mayor Jones Belsa. Siya, negosyante siya ngunyan. Siya ang nagsusupply ng mga pelikula sa mga television siton. Aram na nindo ko na ano yan. At good morning sa mabuot na mag-agop kana Barangay San Juan, Iriga City. Si punong barangay, Ami Hermohino Ulia. An mahigos, mabuot na punong barangay. Ang sa iyang agom na gwapito, first gentleman, Sir Stephen Olea. Dati ming pag-iriba ang technical department group kang panahon sa technician kan RPNDCKI si Sir Stephen Olea. Good morning. Si Kapitana Olea may start sa aga ang sa iyang time check sponsor asin at the same time sa live stream kan RPNDCKI Facebook Live mahihiling ang sa iyang pangaran sa tuyang banners, right banners or right side barkan sa tuyang Facebook Live as one of the sponsor. Thank you. Kaya punong barangay Ami Hermohino Ulia kana Barangay San Juan, Ciudad kana Iriga. Diyan pala ang istorya sa buhi. Pagbako kang
pure na taga-buhi, dahil ka pala dyan pagaganaon kan mga butante, Dahil gwa pala dyan mayamano na maray na kampanahon na kandidatong mayor. Sige, ang pang panaong kwarta, sa buwag ng kwarta sa mga tao, pero dinaog po. Pero yun ang pigaparkuraw kang panahon. Nagiramduman ko way back 1970 siguro ito, or 70s paloy na daan. Na itong si Policarpio, tauhan ng pamilya asistyo kan Caloocan, di makwartahon. Naagom taga-buhi. Nagdayo da dyan sa buhi, tama kandidatong mayor. Sige ang panang kwarta, kayang kuraw kan mga tao. Libreng kakan, libreng may mga kwarta pang ipinapanao. Policarpio, nang kita por mayor. Pero pag abot ka ng aktual laboratuan, ang guminana si pure na taga-buhi. Kaya dyan palang pagbako kang pure na taga-buhi, dahil ka magana basta. Oy, good morning again kay former Mayor Jonis Belsa kan Buhi Camarines Sur. Saro sa maray na alkalde yan, May transparent kan sa iyang administrasyon kan panahon. Graduate with honors as local chief executive kan bayan ng Buhi. Good morning, nakaantabay siya ngunyan. Oy, barita ako ang mga Vice Mayor kan Camarines Sur, ang mga newly elected officials of the Vice Mayors League of the Philippines Camarines Sur Chapter. Tiripo ni Governor Luigi Villaverde. Maugmang makipagtrabaho sa Indo si Governor Luigi para man ang mga programa ma-implement na mas maging effective and efficient sa pagpasar hamanin mga local legislation sa Laucan probinsya po ng Camarines Sur. So mga Facebook Live viewers mga parantabay sa Transistor Radio, good morning. Kung may mga gusto ka mong bation, mga kumustahon, i-message lang po sa samoyang Facebook Live. Type lang nindo rpndcki .com. Hanapon lang nindo sa tuyang programa. Mga tugang sa probinsya po ng Camarines Sur, ang mga member consumers po kan mga kasureko. Padagos na high blood sa taas sa singil kan bayaran sa kuryente. Maski po digdi sa ringkonada, laman manin mga bareta sa mga radyo. Dahil man po sa pagtaas kan singil sa kuryente. Asin posible pa da pong tumaas ang singil sa kuryente sa mga masunod na bulan kung dahil pa po mababa ang presyo kan uring or supply kan mga supplier ang fuel cost or coal na ginagamit bilang panggatong kan mga power producer sa mga panahon na ini. Dahil pa po stable kung mababa pa o dahil na. Or diba, padagos na magparataas. Ang babayaran ta sa konsumo sa kuryente.
Digdi lang po sa Rinconada sa Camarines Sur 3 Electric Cooperative, lampas ng 17 pesos and 40 something centavos per kilowatt hour. Kaya intiro man pong nagkakabirigla sa to yung mga member consumer na nagtaas sa indang bayaran. Dahil ipinasa man po ang pagtaas kan mga supplier sa mga kasureko na ipinapasa man po ninda sa indang mga member consumer. Kaya nagtataas. Magin ang mga sa commercial po, garo lampas ng 16 pesos man ang per kilowatt hour. Ang RPNDC kaya nga ni po, aros makubanan man kami na naglampas man 167,000 plus ang bayaran. May TV po kaya kita ang CNN Philippines. Nadadalan po yan sa mga telebisyon nindo, lalo na kung may cable ka mo. Channel 10. Yan po ang samoyang Channel 10, CNN Philippines. Kasurog na company, mother station kan television kan RPNDCKI Iriga. Ang RPN po may provincial station na 12. May mga nadadaong ka mga programa ligdi, Radyo Pilipino saka DWIC. Gabos po yan. Nagtatarabang-tabang mas na mapakaray ang programa asin serbisyo sa publiko. Kung magbaba man, garo minsan, garo na sana sa gasolina. Pag nag-increase po, mataas. Pag nag-oil price rollback, mababa. So, bakong fair? Ano po? Magbaba man, minimal. Pag daig ka pa makabayad on time, before due date, may pinalidad pang ipinapato. Tapos, ang mga kooperatiba mga kasureko sa Camarines Sur, may mga singilon pa man po yan. Kaya dapat itong mga darakulang pagkakautang sa kasureko, magkasiringil laman nindat na makadagdag na po sa operation. Kaya lang, ang iba dyan, inaagi na sa legal. Dahil pa manggiraray na sisingil. Sa mga saradit na may mga utang sa enda, madali lang itong makabarayad kaya po talagang serbisyo ng kuryente. Mayong kakayanan, iba makabakal generator. Asin na magbakal ng solar energy. Tapos sige pa ang taas kan presyo kan mga prime commodities. Kaya po nag-aangal na po sa tuwing mga kababayan. Ano daw ko medyo nahihingalan. Sana bako man ini yung dahil man kita tamaan ng hilang. Garo niya ako kumadaling mapagal na nagtataram. Nagagad daw akong kay Joanna, tubig na maimbong mag-inom daw niya ako garo ko inahapo. Digdi sa Kasureko, 3 pira na daw po ang total na sisingilon maninda, Kami nga ni po. Sige-sige man po ang samuyang pagtipid. Kundi mayong maginibot talagang dakula man ang nabayaran ka na kan konsumo. Kaya po duman sa mga
Alat daw. Kaya kung gusto po nindong magbabaan sa indong bayaran sa kuryente, mga tugang magtipid na kamo. Kung dati-dati 5 aircon ginagaramit, saro na sa nagamito nindo. Kung dati-dati siging garamit ning duwa-duwang washing machine, saro na sa nang gamiton. Kung nagpaplansya kamo sa kuryente, magplansya na kamo sa uring. O mga katipid po kamo. Kaya dahil na magkaipuan pang ipagparapost sa social media. Kung nabibigla man kamo sa dakulang bayaran. Kung doubt kamo sa biglaan na pagtaas, review ha daw tabi nindo. Tati bahad na pasalaman sumiti reader. Bahad na bumban man maray so pagka-reading. Pwede nindo po yan na ipabago. Diyan sa opisina kan Kasureko. Ano? Taday man talaga minsan na iiwasan yan. Nagkakamali man minsan ang meter reader sa pagbasa kan sa indong konsumo sa kuryente. Pero ano daw kung itong mga Kasureko, dahil naman po magparapataw ng penalidad sa mga daitulos na kabayad. Baka tabangan manindan mga member consumer. Dahil sa nagtaas na yun kana singil sa kuryente. Kasi ang sweldo baka kulang pa man na ibayad. Nagkakaka, nagtituition, nagbabakal ng mga uniformical mga aki. Sa kaining one bill putol policing ini, medyo pressure man digdi po ang mga member consumer. Tapos igwapang penalty, igwapang surcharge pagayod, as in interest na ipinapatong po ang kooperatiba. Sana dahil man pakaipiton, pakagipiton, tiilokon. Pahangos-hangoson man tabi nindoan sa indo mga member consumers, taaram-taman po baga na nagmahal ang mga barakalon, ang presyo kan petrolyo, nag-orlantuhan, nagtaas ang presyo kan gasolina, barakalon, tinamaan pa kita kan pisting COVID-19 pandemic. Kaya problemado po, ang iba na high blood, ang iba napupungot. Dahil po, ang iba dyan, palibot na sa utang, baon naman sa utang, makabayad lang sa kuryente. Kaya po ang solusyon saro, magtipid sa paggamit ng kuryente. Iyo po baga mga tuga. Maray kon ang konsumo sa tubig, parehas lang kang konsumo sa kuryente. Or ang konsumo sa kuryente, maray kon pareho kang konsumo sa tubig ta dahil nga ni minsan na 500. Mga minimum lang minsan sa 240, arog po kaya. Ay ang kuryente po iba, mas mataas ang binabayaran sa kuryente. Mga tugang, dyan sa Banwaan po Kanabua. Igwadang Regional High Value Target, gadan matapos subot naman laban. Sa drug buy-bust operation sa Nabua, 1.2 million na halaga ng shabu na recover. Maray pa ang shabu, rampante, bastante, abundante ang supply. Pero ang sibuyas, ang sira, minsan nagkukulang-kulang po sa supply sa merkado.
Maray pa man niya ako ang Shabu ta bastante ang supply. Malayan ta ang na-recover naman nasa 1.2 million na kantidad ng Shabu. Gadan kan manlaban sa mga pulis ang suspect sa ikinasang drug by bust operation sa Nabua, Camarines Sur. Binisto po ang gadan na suspect si Ramon Patiga A. Bailon. May agom residente kan Barangay Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. Sigon ki Police Lieutenant Colonel Paul de Mesa Cabog, OIC Kanabua Municipal Police Station, bandang alas 3:50 nin mag-umagahon kasudma. Kani sa gibo ang operasyon sa Barangay Santa Elena Baras sa pinagsaralamog na puwersa Kanabua Municipal Police Station, PNP Provincial Drug Enforcement Unit, Camarines Sur Provincial Mobile Force Company, 501st Regional Mobile Force Battalion, Asincan Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Regional Office 5. Pagkatapos dang magbarayadan, tulos na isinagibo kan posture buyer ang pre-arranged signal bilang signal or sinyalis na tapos na ang transaksyon. Kaya lang kan matunogan kan suspect na pulis ang katransaksyon, tulos na nagbunoting badil, pinaputokan ang mga nakaabang na mga operatiba. Digdi na po na gadan ang suspect kan mag-resback na ning putok ang mga autoridad. Ay grabe ini. 1.2 milyon kantidad ning Shabu na recover sa suspect na namlaban kaya tigog. Inida ang suspect na ni dating nakulong. Nakalaya kan 2018 dahil sa illegal na droga. Asin pigko konsiderar na sarong regional high value target kan pulisya. Ini dapat yung suspect na ni bako lang sa Nabua nagtatransaksyon in Shabu. Maginda sa Naga City, nagbabagsak pa ning Shabu ni. Asin sa bilog na party kan Rinconada area. Maray man ining Shabong ini na nakarecover sa suspect, maray kan ibubuo na sa kadagatan, tangarig din na masing hot ka na mga adik. Berdaw, nasa linya ko niyan. Si Karundang Rocky Bayubo sa dagdag na impormasyon. Bicol Connection Report. Rocky, maray na ramrag. Please come in. Salamat sa Karundang sa mga paratabay kan sa mga programa. Sa mga nagnato na informasyon ni na lambang palang barangay digdi sa Banuan kan na buhi may partisipasyon na mantihaw ni na tilapia. Ang napigihaw digdi sabi karon nga jo ni na 10 kilo na tilapia. Ay perto. Naman nga sarabay-sabay. At labang nga barangay digdi sa Banuan kan na buhi nag-ihaw din na tilapia. Tapos po ang taro sa mga kapitan dahil sa barangay Kabantuan digdi sa Banuan kan na buhi. Ang anyway, hindi man nga ni papabakal. Ano da yan? Libre. Ipapakakan ni ngayon ni Satyan. Adi, igual na ka mo ni Philip libreng panira. Maluto na sila ang problema. Maluto na sila. Pero may maluto na.
Ay, guana. Ano yan? Dahil ang tigpiling. Bayo ng isipon ba nga, ano pa man. Dahil ka pwedeng mag-request na masirang baga ng tigmanoy ang inihaw na tilapia sa ginataang kalunggay. Hindi na sabi, bawal dandara. Ah. May bala kami ni Paling-Pilip na magdara. Oh. Nako, pwede man kayo nako. Sabi na pwede. Ko yan lahat. Hindi na para ngayon niyo sa mga bisita at din mismo sa mga taga-Banuan Kanbuy. Ano, mama, nakalatag dyan ng mga lamisang halaba. Nakarolatag na tabi, karoon ng hindi sa may pier, sa may kagal na buhi. Na yung ano ni man sa merkado. Kung bibilangon, pira ng inihaw na tilapia sa buhi. Ano mo yan, sa location mo? Kadakol-dakol na tabi, adyo, digdi kalit yaw na ko digdi sa may barangay San Roque, at Banuangkan na buhi. Ani na tapos na sila mag-iyaw. Oho. Ani ba nga ni digdi, pigyaro latag na sa alabaw na lamesa. Mag-ready ka na, mag-ugas na ka mo ng kamot ni Philip. Dapat ready na ka mong magkamot. Yes, at apa na ang kwenta ni tabi karon na radyo kung dapat sa 10 kilong tilapia naihaw yan sa ikakanda pa lang sa bus of Ikalinyo, yan. Ano si Mayor? Ay, so nagigibong libro. Writer. Gusto ginarayan, Banuakan buhi. Ngayon ang pinaka-produktong tilapia. Ano yan, taginigibo dahil katakod kan 417th Foundation Anniversary, kan buhi? Inyong ganyo tabi karon ng Jo. Ano daw kung interviewan mo man ang official kan lokal na gobyerno kan buhi, si Mayor Ray Lacoste or iba pang mga tao dyan na nag-iirihaw? Tiga-testing ni nga ni, bising-bisingan yan tabi karon ng Jo. Alin may mga bisita nindi na mga opisyal and sabi nga rin niya, pagkatapos na sa nangayakan na sa record tabi karon ng Jo. And habang nag-bubudol fight, hindi na nga kang mag-interview. Yun. Sige, Arachan, magbalik ka lagod kung si Sena Konsyal ang pwede tang ma-interview or Vice Mayor sa buhi or si Sepang Department Heads dyan, mga taong ma-interview taman ano? Tama-tama karon ng Jo sa mga department heads, mga employees, and siyempre man, so si Vice Mayor Jopel Balagot, and mga konsyal, narayaw na digdi. Ayo, okay. Hindi na nga may pagkitang ma-interview bisipang marami. At pag-entertain sa mga bisita na nag-aramot hindi tabi ngunyan karon tangan nyo. Ayo, sige. Okay, Arachan, balik ka. Kaya, abagay ko ng oras na mag-aunay aling nitabi karon na Diyos kaya ko yan. Pagdalang ka yung aram hindi sa merkado ka na banawanin ko eh. So bago ba ka sa residensya ni Mayor Ray Lacoste, makusugdaan signal kan RPNDCK. Pagabot niya sa may pantalan kan merkado publiko kan buhi, nadadawag ang RPN. Nalalawag kami karon na nga Diyos, nakamonitor si karon na nga Pilip. Ay, salamat sa tuyang mabuot megos na si Engineer Joe R. Balnegro kan head kan Engineering Department kan RPNDCK ay ang team kan Engineering Department kan Iriga City sa pagi ni Chief Lindon Turalio ta
nadadangog na pa lang kita dyan sa pinakasentro kan banwaan po ni Nabuhi Camarinesor sa ngunyan na pinakusog na po ang satuyang signal. Ayun, tama na yan eh. Siguro kaya dumamalisyan mo man na nag-echoan na sa tuyang signal. Iyo na. Medyo kusog-kusog ni karon ng pilit so sa tuyang monitor. Ay, very good talaga. Ano? Palakpakan man dyan. Yan. Kaya bilang patunay na ang Radyo Onda na kukuha ng malinaw sa Manuang Kanbuhi. Iyo, mananggad. O, kaya, so mga gusto magpa-advertise sa RPNDC kaya from Buhi Camarinesor, welcome na welcome po kamo. Yan. Pero grabe naman pa na kulang. Pagulong naman sa talinga na nag-pipinbakas na tuya gagad. Ang pinakulong ni ba, nagkaroon ng pilit o radyo ko. Lalong nagkusog. Lalo nagkulong, niya ko, hindi mo man niya ko pagkanakulahon na, baka niya ko mamalisyano. Iyo, mananggad. Uy, tamang-tama, hindi ka na mahaw sa kasipili po. May pangutuang kamong masiram na mga inihaw na tilapia. May pinawagin na muna na tilapia. Sinabi niya na kasumano kaya, nagre-report si Karon ng Pilipino ng Manding. Sige, masunamit ko kan tilapia. Para ito na ristos na naladulatan na. Uy, dahil lang kamo magbakal ng purugta, bawal. Yung halipin mamalaga ni Karon ng Pilipino. Iyo, bawal pa ka. May okasyon pa. Daroon na sa istasyon. Bala naman si Ninong Manding Kampurog. Iyo, mananggad. Ninong manding mo, ano yan, always ready. Iya. Oo, Karon sige. ng Pilipino. Karon ng Pilipino po mali. Tawag na. Karon na nga, akan laga magbabot na ni na report si karon na nga Philip na may pagkakaulay. Iyo, sige. Iyo, tamang-tama. Sa kuyang kinamumugtagan kay parang si karon na Philip Barasena ni si Lucky Bayubo. Mga tugang, si Karondang Rocky Bayubo, halit dyan sa Buhi, kay banan si Karondang Philip Barasina, makusog kitang naantabayanan. Sa may party kan pantalan na haraning gayo sa merkado publiko, dangog-dangog, makusugon po ang signal kan RPNDC kaya sa mga transistor radio nindo dyan. Bicol Connection Report. And we will be back after this break. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond. Bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bamong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality.
mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bida Kid. Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang Bida Kid. Sa COVID di pa dadaig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging Bida Kid. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko. Din ako lagi na watery ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na na-schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pag bakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado na kabloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with
Pride Antibac, Iguaning Germ Knockout Action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Luwilier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Luwilier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Salamat na maray, Joanner de Villa, sa mga hanap buhay sa laugan sa tuyang programa. Sa mga nakatune in ngunyan, late na nag-antabay ngunyan sa mga transistor radio, sa mga kamo na naroroon, magandang umaga ho sa inyong lahat. Sana malayo kayo sa sakit at gutom. Sana lagi tayong masaya kahit nag-aaray-aray na tayo sa mataas na singil sa kuryente, mataas na presyo ng petrolyo, mataas na presyo ng mga bilihin. Magandang umaga rin sa ating mga Facebook Live viewers, kay Mr. Rodel Castillo. Magandang umaga.
kay Paring Pong at Maring Pasing Castillo ng Chaong, Quezon. At kay Paring Edie Castillo, Barlita and Castillo family, magandang umaga sa inyo dyan. At sa aming daughter-in-law, kay Joycel Castillo Lim, magandang umaga. At sa aming napaka-cute na apo, si Baby Jana Georgette Castillo Lim. From Lolo and Lola and Tito Joby. Sharing man, binabati ko rin yung mga friends ni Sister Angel Monica Perique. Mga nagwa-watching sila. Sabi ni Sister Angel Monica Perique. Sila Hector Tanyuri, Edwin Eduardo, at mga Tagubuan family. Diyan sa Paniki Tarlac, kay Auntie Bibi Habana Tagubuan, magandang umaga sa inyo. Sa aking mga cousin, thank you for watching. At kay Sister Angel Maureen Medroso, also watching. Sabi niya, good morning sa RPNDCK at Kuya Joe. Thanks sis Monica. God bless us all. At kay Mary Paras, also tuning in, watching sa ating programa. Good morning. Napaka-bait, isa sa napakaganda at na mabait na kumare ng aking Sister Angel Monica, nag-watching sa atin ngayon. At kay Ma'am Imelda Tumo, kay Ma'am Binaobra, asawang maganda ni Paring Cha Binaobra. Nakikinig sila ngayon. Mga tugang may nadakop baga na salakab kan mga autoridad na mga artista daan Uy, aki pati inin kan sarong sikat man artista, kan saro digdi. O di may question si Congressman Ace Barbers na daw ngayon mga artista bago maging artista magpa-drug test. Kaya itinutulod ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barber ang mandatory drug test sa mga artista bago tawan pelikula sa Pilipinas. Siguro dapat mandatory drug test sa gabos ng government employees, pakulang sa mga artista. Maging sa mga media, dapat bago makalaog sa telebisyon, radyo, drug test man. Man problema, basta at least makasiguro kita na mayong nagchuchungki sa grupo kan artista, sa grupo kan mga empleyado kang gobyerno. Maging elected man yan or appointed or rank in files, di ba? Sigon ki Barbers, Chairman kan House Committee on Dangerous Drugs. Ang mga artista na dapat na drug-free. Ulitaan na mga ini, public figures, iniidolo. Kan publiko, lalo na kan mga kahubinisan. Isipon nindo ang mga artistang babae pag nagbabarado-bado. Ay tayo na ararog man kan mga horobintang mga kababaihan. Iyo baga pag nagpapaburulog, pag nagme-makeup, pag nag-aarte, di ba? Idolo sila kan mga kabataan. Ay baka kung ang artista para chungki, idolon pa ay masakit po ini. Dapat bantayan ang mga namumuno
sa movie industry ang mga artista sin pakusugon man ang kampanya sa droga sa paagikan pag-income na magsairarom sa inapod na drug test ang mga ini. Maray pong lakdang ining mandatory drug test sa mga artista. Or kung may kung baga sa kung may initiative, pwede man magkusa ng magpa-drug test. Para maka-encourage, maka-income na, maagyat ang iba na kusa ng magpa-drug test. Para mahali po ang mga bana-bana, agam-agam kan publiko. Na ang sayindang pigahangaan na artista, diba, adik, ay masakit po yan. Gulpi ng mga artistang na babarita sa nasyonal na nagkakarululong ang iba, bako man gabos, sa inaapod na illegal na droga. Ano ba dyan? Bold Star, kampanahon. Ay, ito pala niya akong hinaangaan kong Bold Star. Adik pala niya ako, iba na ang itsura. Ang nagiging adik po pating tao, kung bakong magkarayak mo, magkaurubos ang mga ngipon, makurupos ang hawak pati ang mga limugmugan. Kaya daw agura kagayon kansarong taong adik ay minakupas. Nagiging parang bulot Garo ang kutis niya nagiging balat buto. Di ba? Saka naubos ang mga ngipon, nagraragragan. Saka may mga mannerism na sigyan kung ano na sa ng mannerism kan ibang adik po. Sige ang tiwi-tiwi, sige ang kung ano-ano na sa ng itsura. Kaya tama lang po ining move na ini. Kan sarong kongresista na mga artista sa irarom sa mandatory drug test. Pero para sa kuya, bako lang pong mga artista ang i-drug test. Ang gabos na mga nagsiservice sa publiko dapat isa-iraroman sa mandatory drug test. Maging sa Armed Forces of the Philippines, CAP, maali ang agam-agam, natibadan na iba dyan, nagchuchungki man. Sa PNP, grabe ang pag-istrikto po sa mga sugal. Dapat ang mga pulis istriktuhan man pinakalangkaw na opisyal kan PNP sa Pilipinas. Na ang mga pulis, dawa din naka-uniforme pagbawal, magparasurugal, dahil magparalaog sa mga bulangan. Ang pulis nang dadakop sa mga paratungit, para pusoy, para madyo. Maski sa lamayan, pinagbabawal kan PNP ang surugalan. Dawa gusto man kan pamilya ka nagada na makakuaman lamang ng kadikit na tong pangkapi-kapi kan mga naglalaman. Ta sa Pilipinas, dahil naiiwasan na ang mga paralamay dapat pagkakanon. Ata kuntios man nga ning pamilya ang nagadanan, kaya po pang magdisponer bagas. Asin panira, na masupong ngayon sa nagraramay na dahil lamang pagkakanon. Saro ini sa dapat gayod, mahali naman, Pero ikaw kung istoryang nasagap na may mayamanon dang nagadan. So pamilya ni tubig dahil mga nagpainom, dahil pa nagpais na kaya ngurob-ngurob sa ibang mga paralamay. Mangyayari nga niya ako. Natuod na kayong tao na pag nagdyan ka sa lamayan, automatic, igo dyan kape, tubig, kraki. Igwa pa dyan yung inulog-hulog, kung ano na sa nang ika-offer. Tapos, kung abuton ka ng banggi o pangudtuhan, pakakakanong ka. Pag nakilubong ka, automatic may pagkakan. Nagbubuno pa nga ning urig ang nagadanan. Kaya ini dapat saro si nakakapatios palalo sa Pilipinas. Ang dakol na mga handaan. Pag nag-fiesta ka mo, mahanda ka. Si mga prepista, igwa ng biribit-bit na mga pakipiesta, tapos igwa pang bit-bit na plastic bag. Or tupperware ta mahagad pa ning panira. Or pulutan. Hindi niya ko. Grabe.
nakakaparuro pang kan ekonomiya kan Pilipinas. Oy, mag-ingat kita. Ang COVID ngo niyan, karon nagtataas na naman po ang kaso. Ang 2,489 new cases na naman po yun eh. Magtaga-sulot manggiraray kita ning face mask sa mga delikadong lugar. Asin po, magtaga social distancing. Uy, kan eleksyon, before election, garumayong COVID sa Pilipinas nga niya ako Pag nagkakaigwanan ng political forum, rally, ang mga kandidato, ang mga supporters, surusuan, mayo ng mga purpose mask, nga ba? Ano na niya ako niyo, garo kita mayong COVID. Kung niya nagtatagal-way-loy naman na magtaas. Kaya minsan po, ining health protocol, kan IATF dahil nasunod ka nakaagi pong eleksyon. Dahil sa pagtribuna kan mga kandidato, so mga supporters, soro-soan. Yun na yan, maluay-luway na naman na mata, sana di kita mag-lockdown. Ang karahayan lang sa Pilipinas, may supply kita ng mga vaccine saka pang-booster. Sana dahil pundo yan. Si iba daan nag-expire arabo pa man sa mga tao magpabarako na kan mga nakaaging mga taon asin bulan. Pero nga na dakol na nagpapaburuster, papabarako na, medyo sorosalbado kitang kadikit. Pero dahil pakakampante yan. Likay. Tama man maraot na maglikay. Oy, ano na daw ang nangyari man sa orientation course na agihan kan na mga elected vice mayor and newly elected councilor sa Laucan probinsya po ng Camarines Sur. May mga ipinapasar na kamong resolusyon, mga ordinansa. Pigtarais na, kumbaga sa kutsilyo, tinarais na kamo para madagdagan ang sendong kadunungan. Para maging effective and efficient kamo sa pagiging legislator sa sendo pong kanya-kanya mga lugar. Kaya ma-interview kami sa mga vice mayor. Kung sa isa na hanggang matapos ang one term nindo, ang nakapasar ng resolusyon man lamang dawa sa rong ordinansa. Oras na may ilihido kitang konsyal na mayo man lamang na ipasar ni sarong resolusyon na sinordinansa inotil ang mandatong itinauta tasayang kang pigpaparasweldo kaya nga ni ka muna ilihir para magpasar, maghaman nin mga ordinansa asin resolusyon as a law-making body, policy-making body. Pero kung nagpaparakab-kab lang kang honoraryong o sweldo, na tayo, Diyos ko, irak Mangkiwan de la Cruz, na pigpaparata, sara ng mga value-added tax, arog sa Kasureko 3, kung ano-anong value-added tax gayon din pigpaparakulikta pa sa mga member consumer, sige, lagod ang taas kan sa itong binabayaran. Apira kan nalangkaw na power rate, di ba? Kaya dapat, dahil man masayang ang haros katumbas na dugo, kan pawis kan mga Pilipino sa buwis sa gobyerno na iyo ang nagiging sweldo kan mga empleyado sa gobyerno, ilihido man yan or mga appointed sa naman na posisyon, magtrabaho po kamo ning tama. Asin dapat naka-smile sa publiko. Bawal po sa gobyerno ang mga nakasimangot. Bawal na bawal po yan. Daw agora no kapagal, dapat naka-smile pa manggiraray po kamo. Ano oras na mga tugang 10:40 in the morning? Ano kita no? May mga anak buhay pa kita? Mayo naman. Okay.
Nagiron dumang kulugod tong mayor na na-interview kang media. Tamiski ang mayor po, mga local chief executive, dapat itong mga nag-a-apply sa tuyang mga mayor, ito talagang may dunong. Saka dapat bakong bungog, saka may dunong, may adal. Nagiron dumang ko tong mayor na inapot kan media. Kumusta man nga mayor, ang sendong ang peace in order gisendo. Uy, mahal ang ngayon kulang-kulang nga ang sira mingo niyan, pero dakol nga naggapa para order. Kaya dyan mahihiling mo tulosan may dunong sa kaan mayo. Kaya sa mga local chief executive, lalo na iba ka mo mga sagibong mga executive and legislative agenda. Ang iba pating mga mayor, saka vice mayor, mga department heads, financial managers, mga membro kan sanggunian, nagsagibo ka mo kan sendong meeting na ini, or conference, or meeting, sa paghamanin executive legislative agenda, nagdarayo pa ka mo sa ibang lugar. Naggastos pa ang gobyerno lokal para lang sa mga executive and legislative agenda kan iba. Nagdarayo pa sa Baguio City, sa Tagaytay, o kung sain-sain pa, na pwede man sana sa Bicol Region. Naggastos pa ka mo. Tapos sasabihin nito, mayo kaya ngayong kwarta ang gobyerno ta. Pero nakakapag-meeting pa, nakakapag-hotel pa, nakakapagkakan ka mong libre. Gasolina nindo, pamasahin nindo, sinagot pa kang gobyerno, hali sa buwis kan mga namamanwaan. O tapos ano lamang ang return? Sa paggastos kan pundo kan gobyerno, kan mga elehido tang opisyal na ini, asin di ba pang mga department heads. Mangyari daw po ang sendong ining dagmang na mga programa, proyekto nagigibuhon sa sendong kanya-kanyang mga lugar. Kaya dapat ang mga local chief executive may dunong man talaga dapat ang piliong kan publiko. Saka itong dapat na sige sa naman asa sa diktakan sa indang mga department head. Kung ano ang diktakan budget officer, diktakan tresurera, kan accounting department, kan ibang sanggunian na ka-close, iyon na ang nangyayari. Kaya dapat may sadiring dunong ang sa tuya pong mga local chief executive. Magin ang sa tuyang presidente, ilingan nindo si Presidente Bongbong Marcos talagang may dunong, o dahil kayang paikuton sa nakan dahil pwedeng gibong nakiko-kiko kan ibang mga nakapalibot na mga sekretary niya. Di ba? Dahil may dunong Pero kung mayo, gibon lang yung kiko-kiko kan ibang mga nakapalibot sa iyang mga mga cabinet members, di ba? Oy, sa mga nagsusuruwayan na mag-aragom, tangon yun nauuso ang suruwayan kan mag-aragom. Dahil sa sobrang pagtios. Oy, good morning kay Josie Saraspi Kalanyada, Agong kan barkada kong konsyal sa Barangay Bagumbayan, si Kagawad Romy Kalanyada. Nag-watching po siya, Good morning, sa pamilya ni Mading Josie Saraspi Kalanyada. Yan. Sa imong pamilya, may apo ka na, Madi. Ang mga aki ni Madi, ngaro puro naman professional, agom niya, barkada ko manamaray. Mga katutubo ko ni sa Bagumbayan, Nortinaga City kan panahon. Ay, good morning man, kipinsan na Rolly and Nika Mendoza, Naga City. Mga pinsan, good morning. Uy, siguro napungot na marayan sarong mister, mga tugang. Kan magkasuwayan, mala at sa kapungutan na garuma na siyang makakataid-taid pagkabanggi. Ita sinubsubanan sa indang harong ay pangyayaring buhay ini.
Ngunyan po kaya, dapat ang mag-aragom, tarabangan talaga sa gastusan eh. Dahil nauso ngunyan itong sabi kan ibang mga magurang takan panahon. Sa mga aki nitang babae na kung kamo ngaya dapat maagom, duman sa lalaking mahigo sa kamay trabaho. Ay araw kaning kamahal kan mga bayadan sa kasureko, sa LPG, kamahal kan kada tangke, kamahal kan petroleum products, kamahal kan mga panginot na barakalon, magbagas yan, magpanira, maggulay, magprutas. Ako nga ni, bihira na makakakan prutas. Permina sa nang itong batag na saradit lang ang nababakal ko ta. Ang banggangon yan, napakamahal. Ang mansanas, ang papayang hinog, o ang langkang hinog, mahal. Avocado, lalo nang mahal. Digdi na lang niya ako sa 30 pesos, kakanaman ako ng batag. Pero ang ibang prutas, dahil ko na po kayang mabakal sa sobrang kamahalan. Totoo yan. Ay ngunyan, kung ang mga mister, mayo man trabaho, mayo pang trabaho ang misis, sige sa nang iriwal talaga kayanta. Paano na si pambayad mo sa kuryenteng, biglang nagtaas pati ang power rate. Oh. Paano na si pantuition kan mga aki, sa na makiritkit. Kaya dapat ngunyan, uy duman sa mga nagpaplano mag-aragom, mag-isip-isip ng 10 bisis o dagdagan pa. Kung maagom na, malaog na sa pagpapamilya, or ipospond na mo na ang pagpakasal. Pangyayari nga si Kuya Joey, ano? Pati nga yung pag-agom ta, karo gusto pang i-oktaba. Iyo baga kaya, tangan pag-aagom baga, nagrahin ako na may kaiba-iba ka sa buhay, may kadurog-durog kapag kaka-aldaw man o banggi. May kaulay-ulay ka. Kundi kung mayo ka mo pa yung trabaho, pagkatapos kang kasal nindong bunggang kasal, sige sa namang kamong iwal ta, sige na kamong siiripan ng diferensya ta, makaman ngayong kwarta, makaman trabaho, sige kamong hanapan ng diferensya, saruwayan man sa nagiraray kamo kayan. Oy, good morning kay sabi ni oy, si mga gusto mag-participate sa programa, i-text lang nindo sa mo yung Facebook Live, ano. Karamihan sa lalaki, babae na pinasahan po. Hilingan nindo yan. Yung ina, babae, pinasahan po. Ang iba da kayong mister, inaasa naman sa mga misis, ang hanap buhay at trabaho na sa luwas para ang sweldo ikasustinir sa pagbuhay oral daw. Iyo pa ang ginibong atsay sa halawag ka na rong. Si mister, na ulay mo matsuhon, guwapito na agom, ulay mo dakol man ang income, ito palan huwan tamad. Ugakon na maghanap buhay, ugakon magdisponir, gusto pagparapwestuhan pa pagmakakan, senyorito pa, gusto pa ilabaan sa iyang mga bado, ang mga labahan. Tapos pag nagkagustong magkiblit sa mga misis, dapat paunran tulos takunday nagwawala. Pinaparalayog ang dapat na iparalayog. Or nangungulog pa sa misis na dahil na pagbigyan sa maskuladong mister na ugakon. Tapagal man nga ako, magapon nagtrabaho. Tapos nga pagkabanggit, tapatrabahohon mo pa. Pero sala naman nga. Tataw ka na yung magsirisimbago. Minsan pinapalagatak pa kan maskuladong mister. Ansay na makahirak mo ng mga misis. Kaya dapat mag-isip-isip mo niya na panahon ang mga gustong mag-arago. Na dahil dapat na magparalaog sa buhay ng pamilyado. Kung dahil man sana po kaya. Ay kawawa pati kan mga aki, di ba? Kung ang mga aki miski panggatas uda, matyaga sa tinimba. Tapos minsan napupungot na ang mga mayor. Ano naman ngayon, kamo ngayon nagpasiram-siram ni Agumo, ang pambayad niya sa hospital, sa midwife, sa nagpaaki sa Agum nindo, sa kuya ngayon nindo iyahagad. Kaya minsan ang ibang mayor niya nagtataram na, makulog-kulog na sa buot. Tan iba po kayang mister or maaki
na misis. Minsan nagdudulok pa sa endang mayor. Maaki nga niya si Agom. Kaya po niyang pambayad sa partira or sa ospital. O itong mayor man, napupungot naman na. Yan na naman nga yan. Kamu ngayon doon nagpasiram-siram. Ako ngayon mabayad kan pag aking misis mo. Salaman baga talaga kung tutuuson ano. Kaya dapat niya nagpipreparar. Sa masakit man niya na hospital so aki. Maduman ki mayor sa kaki boss na kagurangnan sa politika ta. Kaya po niyang iluwas sa ospital. Ano naman nga yan, nagpaparawar milya nga kamo, dahil kamo ready. Nagtatao man lang, naka-smile, pero sa laog kang boat yan, mga suya na yan. O kaya na istorya ko nga ni mga tugang. Sa kapungutan ka na mister, sa iyang misis, taga-Rosino, wayang kan sa iyang misis, taos laon, ugakon. Tapos buratsiro pa, ay siguro na burat. Tapos sinubsuban ang sendang harong, ano ha? Kaya masakit po yan. Sabi kan mga gurang denge ka mo, makaagom nin batugan, ugakon, buratsiro. Mayo ngayon puturo ang sendong pagpamilya. Palagalakin din po dapat at mga hindi nag-iisip sa buhay po. Dahil ko man ang mga reaksyon ni Hermana, dahil ko Hermanang kayo naintindihan ini. Palagatakin din po dapat. Dapat na ang mga mister na mahilig magpalagatak sa indang mga misis. Palagatakon man da po. Lalo na itong mga dae nag-iisip sa buhay. Yan. Oho, nag-text an sa ko yung idol Good morning ka idol Diri Ibareta. Hi. Di an maisip idol ka mga nabubuot. Basta sige pasiram-siram. Pag una, perming ayahay an buhay. Uy, pag mga bago pating kasal, lalo na kung medyo mga hubin pang nag-arago, may yung gusto kang perming nasa stage of honeymoon. Haros pa sa mga sarong simana, gusto magparakurulong sa mga kwarto. Ay, inda tayo, Diyos ko. Perming gusto yaon sa stage of honeymoon. Pero pagkatapos kan stage of honeymoon, nagbados na ang misis, ay nako, yaon na po dyan mapon ang karambula or problema. Kaya dapat, sa mag-aragom, mga reliyoso, pareho. Kung sa rosa naman ang reliyoso, as nagtutubod sa mahal na Diyos, pangit. Lalo na kung ang iba, pareho nagkainaguman Romano Katoliko, habang naghahalo yung iribanan ang saro, naglalaog na sa ibang sikta, naglalaog na sa ibang reliyon, di iba ng pagtubod. Saro na sila nagsisimba sa simbahan kang Katoliko. Tapos si Saro man, partner, yan, o naman duman sa ibang simbahan nagsasamba. Di, burulag na. Diyan pa lang nagpupuo na po ang pagkakaiguan ng broken family. Pati ang mga kiininduribong na. Si mama ngaya, nagpapanguros pa na sign of the cross. Si papa ngaya, maanabagang ang sign of the cross. Napikit na sa nangyaykan mata niya. Ito pala niya lang yan, nangangadyari na daw ngayon tutubudon ta kayo. Pati mga kiribong. O kaya po, pag taga-isip-isipan ta ng mga panahon na ini, na ang pagtios ang niya namamatita. Right, salamat, Idol Diri Ibareta, sa imong partisipasyon sa laukan programa. Si Rimangki, Idol Joe Tertersinyo also listening. And likewise to my idol friend and my compadre, si Eddie Ulyeris and family also listening right now. Thank you so much. Si Riman ki Ma'am Jimenay Prestado Bungay Salva also watching with Baby Blue. Oy, sa mga may makuapo na nag-ugman ako taan na baga, naan mag-aragom, nakakaabot sa inaapod na silver wedding anniversary. Nakakaabot sa inaapod na golden wedding anniversary. Oh, taan mga apo nindo,
Pag kinasal, giraray ka mo, pag golden wedding nindo, nag-ugma ng iyong mga flower girls, ring bearer, ang mga abay sa mga aki sa kaso mga manugang na sabi kan iba, family that prays together. Ano nga nito? Lingaw na ko. Sararong maugma. Nalingaw na pati ko kan termino kan mga nadadangog kong mga ano kan panahon sa sa lektura mi sa kursilyo kan ako panahon na magkursilyo kan inot nagdulag ako tanya ako ano ning nalaugan kong inita nagpipirila sa kan iba may banig uli ko niya ako kani pistahan ini sa simbahan na laugan ta. Tas itong tugang ko, si Hermanong Bong, makipistang yan kita dumang kipader. Di, sige, ibaman ako. Duman sa Magaraw. Ito pala lalaugan mo kursilyo. Ano niya ako ni yung pilang inita, makikipista, may darang banigan iba. Ay, babaya lang na. Pagkatapos niya mga ito, mayroon naman. Ay, nalaugan mo, ining pistahan ta niya akong ini. Ano nita? Garo kita kinukurulong sa sarong kwarto. Tapos maglaog na itong rulistami kan panahon. Si Brad na Tinong Rigondula, City Councilor yan kan panahon sa Iriga. Nag-iistorya na siya about sa Biblia. Ano niya ako, nabubuhan niya ako. Dahil ko harap, ining nalaugan ng ini. Kung pistahan man lang ganito. Habang nag-rulista, ang issue ka ito, ang tema ka ito ni Brad Tinong na Rigondula, itong about sa prodigal son. Yan. Na itong prodigal son na ito aros sa ipabakal na ang mga pagsasadiri kan magurang habang buhay pa. Para sugal, para inom, babaero, garo-aro kayo ng dalagang kan istorya diyo. Ako tingag-tingag man, dangog-dangog ko man. Hanggang sa, ito pala, rolyo numero 1 na palan to. Rolyo number 1 na palan niya ako ni, or number 5 kayo ito. Basta araw kayo ni. Sabi ko, ano nito, nagbabanggi na. Yaong pakit sa simbahan. Sa ano niya ako ni yung nalaugan tang ining pistahan, tuyo baga sa kadilis niya ako ni ay, tiyos-tiyosan mo nga. Tayong ipinagpwisto kan sa tuyang kagurang na. Tayo ito walang tugang ko, kursilyista ng dati. Ako da ipa. Nya ako garo ibanan ni. Pag alas 7, iyan na bangging dahil pa nag-uulip. Nagpipila na kung sa inabado man, dulag ako, lukso ako naman sa may alangkaw na podal kang simbahan. Di yun. Pagluwas ko, ano niya ako, nitagar may rambol sa lawas. Ito pala, mga kursilyista, nagdarama. May madulag nga si Hermano ni Bo. Drama na nga ikaw mo, kunwari, nagkakagulo. Di yun. Niya ako, may nagpaparakulan bagalig di. May garlayog mga gapo. Di balik ako yan. Duman ko na naaraman mga tugang na kursilyo pa lang to. Nadawag ko na duman na family prays together, lives and happy together. Araw kayo, basta sa mga rulyo. Puro sa pagsadyos. Kaya magluwas ako kahit kan pag-graduate mi sa kursilyo. Ako ang na-elect na presidente kan klase mi. Tapos, naging Duke Korea president pa ko. Ako lugod na malawas madulag, naging presidente nindo. Dahil mga sir, nagbago ka, saka naging aktibo ka na nga sa lao. Kaya mong pagluwas ko kayo ito, ano niya ako nangyayari sa Tagaro ko padi. Grabe niya akong tuminok. Namarin niya ako ang espiritu kan sa tuyang kaguran na. So, kaya niya ako sa mag-aragumpan dapat. Bako lang ang saro ang dapat na maging maka-Diyos, maka-reliyoso. Dapat ang mag-agumparan mga aki, maging mga reliyoso man hanggang sa magkaigwang mga apo. Oy, pag-greet the apo ng happy birthday. Si Ate Iris Galyarte from Baby Blue. Oy, happy birthday po kay Ma'am Iris Galyarte from Baby Blue. Naiintriga ako kani yung Baby Blue ini. Siguro gwapitohon ini, yung magayon ini. Sering man na linampasan na ang silver ng nagloko pa ang ibang lalaki po. Ay, yung malangga. Tama man ang mga reaksyon na ini ni Hermana. Ang iba ngayong mister, nagluloko pa habang nagtatanda ang samahan. Nakalampas na nga ngayon silver wedding anniversary ng babae pa. Ayan, yan lang.
Bueno mga tugang, ako mama, duelo ng mga paaram. Salamat kasi sa magantabay. Sa gabos na participate sa programa, sa mga Facebook Live viewers mi, thank you so much. Sa mga pag-iribak ko sa lawas, sa Sinda Rocky Bayubo, and Sinda, Philip Barasina, sa transmitter si Engineer Abid Lindo Turalio, Tony Saison sa information, si Engineer Joanna Di Villa digdi sa Koyang Kataid sa technical, si Aldrin Orlanda sa information tadigdi, and si Ma'am Kayla Ligasyon. Good morning man, asin happy listening sa sulo-sulo kong agom, nasigi ang gayon. Pero perming may sermon. Ano man daw, may maswerte man daw ako mga tugang, tana agom ko, perming may sermon, sasako indong lingkod. Sign of love pala niya ako minsan kan ibang mga misis man unpermi na sana may kaibana na sermon. Bueno, salamat kan sa indong pagantabay. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta.